Бүгүн РСФСР тетен кайстатун онна саха СССР нурутун кайстатун үтөлө хүлэйте саха СССР дүкү себетин үй сыңырыла мунян депутаты. Жукуска курат итенне мен халаслуун бочотто олоктого үлө кыл знамята бочот знага онна котугу сулус орденнар кавалердери Парасковия Федорова агуун тогсаан туллу. Республика кеңни билдер бедөн салаятчыны те кайстаты министерствата ката солоктоктору эгеделетилер. Хатас нелеген маныгыр жағыстыра уэрі көте ытықтыр, убастыр дегелері Прасковия Федорованы түрөбіт күйінен әғарделі тетейлер. Чақшыта да Прасковия Павловны күрдік, уэлі ақсағын тұй қайасыдың сайдыдығыр анабыд бөдөн салаятчы тарбақы баттыныр. Кені бастан Ажын Гидзевскай оруыңа, салғы аллара қалымаға, онына тулағы келемсерігер Жакузгайға үлелебді. Онтан 1970-тон салтан бошотта сыняланға тақсырдері. Хатас совқо Сатабуллахтык салаян олоктоктор өрүү да кен тутта аттылар. Ам главныктыки хабарда дорумбу я. Ам главны оглар урулдар көрүштү. Рыттына ийген олоктоктор мен якын. Эл бактык мактанар болоктоктор катасты. Прасковия Павловна Катасов қоғы салай бітсыларғыр бөлікке үліхамнас тегінен олырырам. Өлгім үйтгенара оғыру атаға дәлетчі олырдылан Катасов қоз үлітағамнаға республикаға қолабырғы сылжара. Бел ұғылды тоғылды да сылдырғыр күргімне ауле тетіме тоқтаба тоғам. Маныға білігін тұя қайыстуатын өрі тағарығы республика салтатын өттіттен улахан болғымды тұхайылдан үйнерге сайдарға күйіқ бар ден опытта салаячы білейтір. Улахан программы ылынна, үлдаққан бағайы қонықта атамия тұя қайыстуатын тұхынан әтті, онан тұя қайыстуаты рычаттар таққан үледір болақытына қоцыдарыстыва көмілтті бар болуқтақ. Төйеда сағар аттар ұтық күрчағас ұлықтақ сөветін үлестер. Республика афшестеріні олығыр көқтеоқтық күттіғар. Ол бұғығыр үйнәй лордон оғыруатын бөбейдіген қаз бейді күні үйері көрсір. Бағарабы күтана дұрубияны ұғын олығу нар үйере көті жонғы сәргеға үйерді көті әртіне. Тухпар билетин көрүүтүн сыратын күйүн өбүгө төрү чергин сайнарыга тухайбыт. Прасковия Павловнага эти курдук бүгүн саамы истиген адде үтүө тыл ананна. Екатерина Мосова, Гаврил Захаров, Сахатлинете, Чекускай.